gur Michael Fergus. Tom fós ma ceadúnas Seoladh mar a miste libh léfig mé ó script. Mar las fér Kildare tugann sé an áthas dom fáilte a chur ribh gach duine go dtí áras Kildare an tróna seo. Go háirithe, bhhaithlam fáilte chur ribh an tara Seán Cain fós. An Banistóir Forras na Gaeilge Seán Ó Chuin, Lorcan McGowan, Ciannaí, Glór na Gael, agus Commissioner Teanga Ronan O'Donnell. Níl mé gur cuid mór dama a ghlacha, mar is le ball Sultan na Seoladh an tróna seo. Bhhaithlam buíochas a gabháil le muintir Sultan na Seoladh, as 8 na bliain ag obair chun an Gaeilge a chur cuin cinn i Kildare, agus a gcuid obair ag déanamh ceanródaíocht a bhabhairt an plán Gaeilge seo i Kildare. Caribh maithagah.